Bu önemli bir husus hocam. Evet. Hemen bir soru daha. Çok şiddetli kuru öksürüğüm var hocam. Acil tavsiyelerinizi bekliyorum. Ben de çok özellikle arkadaşlarımız arasında Evet. çok denk geldiğim bir şey. Evet. Evelallah. Bakın burada iki şey öneriyorum. Aynı anda başlasınlar. Sabah akşam soğuk pres keçi boynuzu pekmezi. Pekmezi bulamıyorlarsa doğal keçi boynuzunu 5-6 tanesini kırıp 2 bardak suda küçük küçük kıracaklar. Kırıp 6-7 dakika, 8 dakika kaynatıp bunun suyunu içecekler. 2'ye bölsünler. Bir sabah, bir akşam. Peki öğleden evvel, öğleden sonra da ne yapacaklar? Hatmi. Bak şurada var. Burada var hocam. Hüseyin. Hemen önümde. Evet. Hatmi. Şimdi onu gösterelim biz. Hediye Hanım'a verirseniz onu. Hediye Hanım kameraman arkadaş da gösterebilir onu. Evet, oradan biraz zor gösterir hocam. Tabii görüldü. Tamam, bakın görüldü. tomurcuk. Tomurcukların arasından petaller de çıkmış. Yani çiçeğinin yaprakları böyle kırmızı, beyaz, morumsu renklidir onlar. Bunlardan ne yapacak? 7-8 tanesini bir yarım bardak kadar suda bir 5-6 dakika kaynatıp bunun suyunu içecek. Bir öğleden evvel, bir öğleden sonra. Eğer çocuksa bunlar, ne bileyim 5, 6, 7, 8 yaşında öksürüğü bir türlü geçmiyor, inatla uyguluyor. Çocuklarda işte ne yaparlar? Yarım bardak kaynar sütün içine bundan 5-6 tane atacaklar, karıştıracaklar, biraz ılısın, ondan sonra yudum bunu içecekler günde 2 defa. Yarım bardak sütün içine atarak veya kaynatıp suyunu da içirebilirsiniz. Evelallah o kuru öksürük ve keçi boynazı da şuna yardımcı olacaktır. Sekresyon yaptıracak, balgamınızı da söktürecek. Hem daha rahat nefes almaya başlayacaksınız. Evet.